Aujourd'hui, nous allons investiguer sur le ronflement. Je te propose pour cela, comme d'ouvrir plusieurs écrans, le nombre d'écrans idéal qui correspondent au type de ronfleur. Parce qu'il y a plusieurs types de ronfleurs, plusieurs niveaux de ronflement aussi. Ces écrans vont s'ouvrir devant toi et tu sauras exactement combien de types de ronfleurs il y a sur Terre au niveau des êtres humains. Parce que les animaux, si certains animaux ronflent. Là, on va rester sur les êtres humains. Alors, j'ai eu un chiffre 3, mais je ne sais pas trop à quoi ça correspond. Alors, je vais déjà te demander, est-ce que Oui. un des écrans ou plusieurs écrans peuvent contenir des sous-catégories? Est-ce que ça te répond? Pour l'instant, j'ai rien de tel. Ok, donc il y a vraiment 3 types de ronfleurs. Oui, tout en sachant que je ne sais pas à quoi ça correspond. Très bien. Alors, on va se brancher sur le premier écran. Alors, j'arrive pas à obtenir des informations, ainsi parce que ça me dit que la question est dirigée. Ok, Ça me dit que les questions sont dirigées, absolument. donc Est-ce inappropriées. ok, donc on efface tout, on efface tous les écrans, on recommence et on parle tout simplement du ronflement et on laisse venir à nous les informations. Et tu me dis si c'est mieux, si ta Ouais, réception est meilleure. c'est mieux. Alors, je suis en train de voir une énergie, mais qui se situe au niveau de l'abdomen, de quelqu'un comme un abdomen qui gonfle. Hem, Tu sais, un peu comme le ventre, gonflé, d'une femme qui attend un bébé. Mhm. Ça me montre ça. Alors je sais pas où ça va me mener, mais ça me montre ça. Ok. Alors, est-ce qu'il y a des cobayes Ça qui se ouais. présentent pour nous montrer un petit peu le principe de cet abdomen qui gonfle? Alors pour l'instant, je reste sur ce que j'ai en D'accord. face de moi. Hem, Ça me parle de comme, un corps qui est pressurisé par quelque chose, qui est sous-tendu, qui est sous-tendu, heu, Mmh. sous-tendu par, des choses qui ont eu lieu au cours de sa journée, comme des choses qui n'ont pas pu être évacuées. Ça me donne même une émotion, la frustration. Donc on comprend, oui, quand il y a de la frustration, elle émet, des tensions intérieures. Alors quand tu dis sous-tendu, qu'est-ce que tu entends par ça? Sous-tendu. Sous-tendu, c'est-à-dire sous pression, sous une pression, sous une tension intérieure. OK. L'organisme n'est pas libre, de son oxygénation parce qu'il est tendu par quelque chose OK, donc il y et a vraiment une question d'oxygénation. oui, et il est tendu par quelque chose et c'est ce quelque chose qui doit être compris parce que c'est ça qui amène
Ça me parle d'hypoxie. L'hypoxie, c'est le manque d'oxygène aussi. C'est aussi ce qui amène le ronflement. Et donc, c'est sur ce quelque chose-là qu'il faut se focaliser. Alors, on va laisser les informations se déployer. Alors, ça me parle d'une vie quotidienne, une journée pour quelqu'un, une personne lambda qui va subir des pressions. Ça peut être au cours de sa journée professionnelle, par exemple. Et des pressions qui ne sont pas gérées correctement, en tout cas pas l'organisme, et qui vont amener un trop-plein de tension à l'intérieur. Et ça me parle aussi de fatigue, parce que s'il y a un trop-plein de tension, il y a aussi un stress ambiant qui amène de la fatigue. Alors, quand tu dis que c'est géré de la mauvaise façon, est-ce qu'on peut observer comment ces tensions sont gérées réellement? Alors, ça vient de me parler de quelque chose. Ça va être, par exemple, celui qui va subir une pression de son employeur et qui va pas pouvoir répondre parce que il va peut-être aussi avoir peur de perdre sa place. Or, s'il perd sa place, c'est aussi pour lui un moyen de trouver sa place socialement parlant. Donc, si cette personne n'arrive pas à trouver sa place socialement parlant, elle va ressentir aussi du rejet, par exemple. Donc, c'est un peu tout ce qui va se cacher derrière une pression qui est Subie. initiée, voilà, mais dont n'a pas conscience la C'est ce personne. que j'allais te demander exactement. Est-ce que le sujet en question a conscience de la pression qu'il subit? Il a pression de la conscience, mais La il a conscience de la pression? qu'est-ce que je viens de dire? Il a C'est un lapsus révélateur. il a Conscience de la il a pression? conscience de la pression qui est exercée sur lui, mais sur lequel il se referme parce qu'il n'a pas de réponse, mais il n'a pas conscience de ce que ça gêne, de ce qu'il y a derrière. En réalité, ce qu'il y a derrière, c'est le sentiment de rejet. Et s'il ferme, qu'il n'arrive pas à gérer en amont, c'est qu'il n'a pas conscience de ce qu'il y a derrière. Donc, il préfère fermer et subir. Et c'est ça qui n'est pas génial, parce que c'est ça qui va créer tout un processus chimique en lui et qui va finir par s'exprimer la nuit parce que le corps a besoin de s'exprimer. S'il n'arrive pas à exprimer dans la journée ce qui doit sortir, il va l'exprimer la nuit. OK, ça c'est donc dans le cas de figure de quelqu'un qui travaille et qui subit de la pression dans son emploi. Mais si on observe des retraités qui, eux, depuis longtemps, ne travaillent plus et qui pour autant se libèrent allègrement pendant leur sommeil. De Alors, quoi se libèrent-ils? ça me montre des retraités qui sont dans une notion de dépendance affective. Et derrière ça, il s'agit quand même d'un abandon de leur souveraineté parce qu'ils ont peur de quelque chose. Et ce qu'il y a derrière ça,
on en revient toujours au rejet. La peur d'être rejeté par l'autre, socialement parlant. J'ai la sensation que le rejet, l'émotion rejet, est quelque chose d'important, à ce niveau-là. Dans tous les cas, c'est ça vient mettre en évidence des émotions planquées, auxquelles on n'a pas accès. Ok, des émotions que l'on retiendrait la journée et qui donc sont relâchées C'est la ça. nuit. Ils Une rétention s'expriment. d'émotions et une restitution de ces émotions par le ronflement. C'est ça. Et ça me dit que c'est même comme, comment dire? C'est obligé que ça sorte comme C'est une ça. survie. Oui, c'est comme les rêves. Les rêves sont un moyen de sortir, ce qu'on n'a pas sorti la journée. Eh bien là, c'est une nécessité que ça sorte. Ok, donc c'est quelque part un mode de survie qui est De mis en l'organisme, place. de la biologie. Voilà, donc je ne peux pas exprimer mes émotions en journée, je le fais le soir. C'est ça. Ok, C'est pour est-ce ça c'est pour ça qu'il y a eu l'émotion, frustration tout à l'heure. Parce que la personne retient, elle subit quelque chose, elle ne sait pas le gérer, donc elle ferme et elle est toujours dans ce subir et donc des émotions de frustration, de colère qui arrivent. colère, c'est surprenant parce que la plupart des retraités qui sont dans le ronflement semblent, on va dire, contents de leur journée, d'avoir rien fait justement et d'avoir du temps pour eux, ils se sentent super riches d'avoir ce temps Alors de samedi, disponible. pas tous parce que, ils ne vivent pas forcément, des journées, détendues, surtout ceux qui sont en EHPAD ou en maison de retraite, qui sont dans un mode, subir et donc ça va être, on en revient à la notion d'abandon de sa souveraineté. Je vais lâcher de ma gentillesse pour ne pas répondre, pour obtenir un petit sourire en réponse. Ce besoin en retour OK, d'affection. donc Or quelque on part, sait je marche sur, mon identité réelle. oui, on sait que dans ces EHPAD, il y a peu de personnel pour s'occuper, donc ils font leur travail, à la va-vite. Ils ont pas en réalité le temps de s'occuper. Or ces retraités, ils ont besoin de cet échange, affectif, OK, donc quelque part, ils font un peu semblant pour obtenir un minimum d'échange, d'échange. OK. d'attention. Mais dans le cas du retraité qui, lui, n'est pas en EHPAD, a une vie aisée et n'est pas seul, on va dire, Ça me dans dit sa qu'il est c'est quelqu'un, j'ai le cas de quelqu'un là. C'est quelqu'un qui se surajoute des problèmes. Il y a de l'anxiété, heu, un peu comme si en réalité, c'est des choses qui n'ont pas été gérées, heu très tôt, dans un âge, moins avancé et qui a besoin aujourd'hui d'être compris. Donc ils sont rattrapés quelque part par, une anx une anxiété qui monte, qui monte, qui monte, qui monte. Donc OK, derrière cet aspect, tout semble aller heu, bien. oui, il y a, il y a derrière ça, des émotions, qui remontent. OK, jusqu'à
ces émotions qui risquent ou qui remontent à la surface, donc c'est quelque chose qui est totalement inconscient pour cette personne, Parce qu'elle elles peuvent, ferme. Parce qu'elle ferme l'accès. elle ferme Donc, ça la l'accès, mais dévore de l'intérieur. ok, elle ferme l'accès ou elle a fermé l'accès. Et elle a oublié qu'elle a fermé l'accès. Non, non, elle ferme. Elle Parce que ferme c'est du... consciemment l'accès? Oui, parce que c'est inconscient. Parce que c'est du D'accord, stress qui arrive qu'elle ne sait pas gérer. Donc, c'est pour ça. ne pas avoir accès à ce stress, elle ferme. Or, la biologie est très bien faite. Elle doit... Il y a des choses qui doivent s'évacuer, qui doivent être comprises. Donc, tant que c'est pas géré, ça va être là, ça va cogner à la porte tout le temps. Ok. Mais si c'est des anxiétés qui datent de la toute petite enfance, je suppose que là, tu peux observer effectivement dans ton espace ésotérique, est-ce que tu peux vérifier si ces problématiques, ces anxiétés qui remontent à la surface, qui ont toujours été masquées ou cachées, non, on va dire non exprimées, est-ce qu'on peut regarder si effectivement ça peut remonter à très très loin ou c'est quelque chose qui est des problématiques qui sont plutôt d'ordre récent? Alors, je suis en train de prendre le cas d'un retraité, un jeune retraité militaire. Il ne sait pas apprécier sa retraite parce que il y a plein d'anxiété qui remonte et qui remontait déjà, qui vient déjà depuis l'enfance. Et là, chez cette personne, ça me parle, eh bien, on revient toujours à l'abandon, le rejet. C'est quelqu'un qui s'est senti rejeté, abandonné dans l'enfance. Il était bébé par sa mère qui est partie avec quelqu'un d'autre. Voilà. Et Enfuit cette émotion? il a ressenti du rejet de la part de sa mère, même si sa mère n'était pas forcément dans ce sentiment-là. Un bébé, il a besoin de sa mère. Donc, sa mère, elle l'abandonne, il comprend pas. Donc, il a développé ces sentiments de rejet, d'abandon. Et c'est ça qui le rattrape. Il n'a jamais travaillé dessus. Et ça le rattrape là aujourd'hui dans sa vie de jeune retraité. Ok. Et c'est quelqu'un qui ronfle. Comment ce jeune retraité peut-il se rendre compte qu'il vit une anxiété qui date de l'époque où il était bébé? Un bébé n'a pas la conscience d'être rejeté. Il ressent le rejet, il l'inscrit quelque part en lui et ça le poursuit toute sa vie. Mais il n'en a pas la conscience. Comment faire pour se rendre compte que cette émotion est enfuie depuis si longtemps? Comment faire pour régler cette problématique? Ça me dit que c'est toujours une histoire de niveau de conscience. Si la personne entreprend un travail sur elle, ça veut dire qu'elle commence par augmenter aussi son niveau de conscience. Donc, il n'y a que par ce moyen qu'elle va accéder aux informations qui la concernent pour pouvoir comprendre ce qui se passe chez elle. Il n'y a que, il y a que comme ça qu'elle peut accéder à ces informations-là. Et ce sont des informations clés pour améliorer son bien-être. Ok, donc le fait de prendre conscience que quand j'étais bébé, ma mère est partie et j'ai ressenti
le sentiment d'être abandonné, d'avoir été rejeté par elle, ça suffit à C'est régler un cette début. problématique. C'est un début. C'est un début. Ça veut dire qu'il commence par ne plus fermer les portes. C'est un début pour accéder à lui. Et après, ça va lui permettre d'accéder à plein d'autres informations le concernant. C'est tout un début. Parce que ça me parle aussi de programmation. C'est-à-dire que ce bébé-là, quelque part, il a été programmé, quelque part, à vivre des incarnations de rejet aussi. Donc, chaque chose en son temps. Ok, donc quelqu'un qui voudrait faire ce travail tout seul, par exemple, qui n'aurait pas les moyens de se payer un thérapeute pour remonter le fil du fleuve, de l'accès à lui, comment pourrait-il se débrouiller tout seul? C'est déjà accepter de se poser en pensant, en acceptant que le corps peut se guérir lui-même parce qu'il n'est pas que du physique, hein. Et dès l'instant où il passe par l'acceptation de cette information-là, il va ouvrir des champs quantiques. Mais ça passe obligatoirement par ça. C'est-à-dire que je suis extrêmement bien constituée. Tant que je suis inconscient de ce que je vis, de ce que mon corps émotionnel vit, il y a ma constitution biologique régule par le ronflement mes angoisses, mes anxiétés. Dès lors que je C'est une prends soupape. conscience, voilà, c'est comme la cocotte minute, C'est pour ça que un régulateur émotionnel. oui, oui, ça parle même d'adaptateur. C'est même, en fait, les prises de conscience sont vraiment, c'est un peu comme un tout là qui s'ouvre. On accède à des informations, chacun accède aux informations par un bout. Ça peut être par là, ça peut être par là. En fait, c'est un tout. On a tout. Et tout se régule. Ça permet de réguler, d'ad de il y a comme un système adaptogène qui se met en place C'est ça. Dès dans lors que j'ai confiance en qui je suis, oui, je libère de la conscientisation, c'est-à-dire où je libère l'accès à la conscientisation. Je prends conscience que quelque chose dans mon fonctionnement n'est pas de l'ordre du parfaitement équilibré, les rouages ne sont pas super bien lubrifiés. Je me rends compte qu'il y a, on va dire, une sorte de déséquilibre quelque part, et ce déséquilibre m'amène à réfléchir sur moi. Et quand je réfléchis sur moi, je me dis, OK, mon corps est parfaitement capable de se libérer de tout ce qui mon l'entrave. corps me parle. Le ronflement, mon corps me parle. Pour pouvoir accéder à ce que me dit le ronflement, qui est en réalité mon ami, il faut se libérer de certaines contraintes aussi. Et font partie de ces contraintes le fait d'être dirigés comme des moutons, heu pour ne voir qu'un aspect des choses de la vie. La vie, c'est pas ça. La vie, c'est plein, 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 plein de choses. C'est pas qu'une facette, qu'une façon de voir les choses. Oui, Et on ne dès marche pas que tout l'instant droit. et dès l'instant où on quitte cette pensée unique vers laquelle on cherche à nous mener, on ouvre d'autres champs qui nous permettent de nous positionner pour nous dire: «Maintenant, toi, l'ami ronflement, qu'est-ce que tu viens me dire?» Et dans ce ronflement,
on voit bien qu'il y a plein de codes parce que la personne qui ronfle, si elle est accompagnée d'une autre personne dans sa vie, cette personne ne pourra plus partager la même chambre avec parce que, parce que ça la gêne. Et qu'est-ce qui va se produire chez le ronfleur? Il peut Un sentiment de ressentir rejet. du rejet. Donc, on retrouve ici. Donc, le ronflement, quelque part, vient coder des sentiments de rejet chez la personne. Ok. Dès lors que le ronfleur prend conscience de cette anxiété qui n'en devient plus une puisqu'il en a pris conscience, il remonte, on va dire, le courant de ce travail sur lui et il prend conscience que peut-être il a eu le sentiment de rejet quand il était bébé et à ce moment-là, le fait de prendre conscience que j'ai vécu un sentiment de rejet quand j'étais bébé, qu'est-ce que ça peut permettre au corps? Oui, il va, sans forcément tomber tout de suite bébé, euh, rien que dans sa vie quotidienne. Il va observer aussi s'il y a des occasions dans sa vie quotidienne où il a peut-être ressenti du rejet par rapport à telle ou telle personne. Et si c'est le cas, eh bien, il va comprendre que ce qu'il a ressenti, c'est une blessure de rejet qu'il a en lui, qui s'exprime parce qu'il a comme quelque chose à aller comprendre de l'ordre de l'enfance. Ou Faut même d'une programmation Alors ça va l'amener après. Faut faire les choses, dans par étapes, l'ordre. petit à petit. Ok. J'ai réglé mon histoire de blessure d'enfance. Ok, je ne peux pas contrôler ce que je ressens puisque je suis un bébé. C'est le bébé que je suis n'a pas la conscience, on va dire, que j'ai maintenant que je suis adulte. Donc, j'ai pris conscience, moi, à la place de ce bébé. Et du coup, je me rends compte que ben, puisque j'étais bébé et que j'avais cette, cette blessure d'abandon, de rejet, eh bien, c'est que quelque part, j'étais déjà programmée à vivre ce rejet et cet abandon. Donc maintenant, qu'est-ce que je fais? C'est quoi la prochaine étape? On est un peu comme la truite, on remonte à la source. Je J'ai pas de réponse à cette question. La poser différemment. Quelle est la phase, quelle est l'étape, on va dire, qui peut suivre la prise de conscience de la blessure d'abandon, de la blessure de rejet? Comment travailler sur soi dès lors qu'on a pris conscience qu'on est dans une programmation? Alors ça me dit qu'il y a différents outils de travail sur soi, dont l'hypnose. Heu, c'est il y a plein d'outils, qui existent, il suffit en fait, la question elle est pas là, la question c'est plus la volonté de la personne. Ok, dès lors que je cherche à m'en sortir, il y a l'outil parfait pour moi qui va se présenter. Tout à fait. Et l'outil en question va être, va être différent, selon tel ou tel individu. Parce que telle personne va pouvoir accéder plus facilement, à ses connaissances par tel outil que par un autre. Mais voilà, ça lui permet de se construire au fur et à Ok, mesure. mais c'est des outils qui sont pas forcément accessibles par soi-même, c'est-à-dire des outils qu'on ne peut pas utiliser tout seul. C'est souvent un outil proposé par quelqu'un d'autre, on est bien d'accord. Sauf si, la personne tout d'un coup commence par avoir une ouverture, d'elle. Il y en a, hein, il y en a pas mal.
et commence par conscientiser des choses aussi, parce que ça veut dire elle commence par ouvrir des accès aussi. C'est ça. Et quand on pense programmation, on n'a peut-être pas forcément la programmation, on va dire, qui nous est destinée. Il y a des fois des programmations qui sont inscrites dans notre ADN de par l'historique familial et transgénérationnel. J'ai hérité du ronflement ou du rejet de mon père ou de ma mère, qui lui-même l'a hérité de l'aïeul truc-muche, et ainsi de suite. Donc finalement, l'outil idéal dans ce cas de figure qui pourrait venir, ce serait par exemple une constellation. L'hypnose règle ça aussi. On peut régler Alors, ça, tous les types de programmation, mais c'est vrai que la constellation peut aider dans tout ce qui est transgénérationnel. alors, ça me dit que ce qui est inscrit là dans l'ADN du ronfleur, cette blessure de rejet, c'est une faille chez elle et qu'il l'a Vivre des fait situations. incarner dans des familles qui ont la même faille. Ok. C'est Et histoire de donc, bien enfermer. on voit bien que la suite logique ou les conséquences logiques de cette blessure de rejet, c'est quand même le ronflement, puisque c'est quelque chose qui ne s'exprime pas. Ça me donne l'exemple d'une personne qui aura ressenti quelque chose dans sa journée par rapport à quelqu'un, mais ça peut être n'importe quoi, et qui va avoir peur de lui dire. Et derrière cette peur de le dire, c'est parce qu'elle va avoir peur de se faire rejeter. Donc, elle préfère ne rien dire, sauf que en ne disant rien, il y a des tensions qui se créent parce que pas, c'est pas dans C'est pas sincère. c'est pas dans l'alignement naturel de la biologie de vivre ça. Donc, ça doit s'évacuer et donc ça crée plein de processus chimiques dans le corps qui vont s'exprimer ainsi la nuit par ce ronflement. Ok. Donc quelque part, finalement, si j'exprime tout ce que je pense et tout ce que je ressens, alors bien sûr, euh, peut-être de façon pas aussi brutale que les pensées, les émotions des fois jaillissent, mais c'est pas forcément évident. Donc quelque part, il vaut mieux se libérer de tout ce qu'on a sur le cœur plutôt que de se charger, de se saturer, parce qu'on en revient à cet Parce effet que c'est de, une saturation. c'est ça, tu as dit le corps était pressurisé au début de cette enquête, et du coup, en fait, c'est ça, c'est je retiens, je retiens, je retiens, et chaque jour qui se réveille m'amène une autre possibilité d'angoisse et de sentiment de rejet que je rajouterais sur celui de la veille et ainsi de suite. Parce Parce que qu'elle n'a justement, pas je su, n'exprime pas. parce qu'elle n'a pas su dire. Mais en fait, faut vraiment faire les choses dans l'ordre. La personne qui ne prend pas conscience, elle ne peut pas exprimer les choses. C'est C'est ça. parce qu'elle va commencer d'abord par prendre conscience qu'elle a des sentiments de rejet. Et c'est ça, si elle commence par travailler dessus, c'est ça qui va l'amener à comprendre que, tiens, je viens de, je viens de ressentir quelque chose là par rapport à telle personne qui vient, par exemple, de me couper la route ou qui vient bref, je sais pas trop, me dire un mot qui passe pas. C'est des exemples. Eh bien, j'ose pas lui dire et le fait d'avoir compris que j'ai des sentiments, de rejet, c'est ça qui va lui permettre de faire le lien sur le fait qu'elle ne dise rien
Parce que ne rien dire, ça communique avec « j'ai peur » de la réaction de l'autre, du sentiment de rejet. Incroyable. Ouais. Et dès lors que j'ai commencé à prendre conscience de ce sentiment de rejet, je peux déjà oser dire ce que je ressens, dire ce que je pense, afin de ne pas saturer davantage C'est ça, mon organisme c'est ça. avec cette C'est un pression. cheminement. C'est tout un Très bien. cheminement de compréhension. Donc, les personnes qui sont dans un renflement, c'est parce qu'elles n'expriment pas des choses qu'elles ressentent, parce que derrière, il y a toujours la peur de perdre l'amour de l'autre, le rejet. Incroyable. Merci Elisabeth.